change your clothes. మీ బట్టలు మార్చుకోండి. Wear warm clothes. వెచ్చని దుస్తులు ధరించండి. Wash your clothes. మీ బట్టలు ఉతుక్కోండి. Put your shoes on. మీ జోళ్ళు వేసుకోండి. Iron your shirt. మీ చొక్కాను ఇస్త్రీ చేసుకోండి. Wear new clothes. కొత్త బట్టలు ధరించండి. We use నీ for singular or younger persons and me for plural or older persons, or to show respect. Usually when we use నీ, we don't use andi at the end.